thejapanesepage.com's beginning Japanese phrases. This week's word is 味噌汁、 which means miso soup. Repeat after the speaker. 味噌汁、味噌汁、 Miso soup is a traditional Japanese soup often eaten for breakfast. It consists of dashi stock with softened miso paste and other optional ingredients such as seaweed, tofu, and more. Now, let's hear an example sentence. 今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。 Here is the same sentence slowed down. Try to shadow the speaker by repeating a second after the Japanese. 今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。 And one more time at regular speed. 今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。 Do you remember what 味噌汁、 means? Miso soup. Now, let's break this sentence down. 今日の Today's 朝ごはんは breakfast. 味噌汁と Miso soup and 卵焼きでした。 rolled omelets. 美味しかったです。 It was delicious. 今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。 Literally, this is, as for today's breakfast, miso soup and rolled omelets was delicious. Here it is 2 more times. Try to mimic the speaker's sounds and rhythm. 今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。今日の朝ごはんは味噌汁と卵焼きでした。美味しかったです。 For more sentences like this, be sure to check out Makoto Plus at thejapanesepage.com/Makoto. それじゃあまたね。